Halo sobat pecinta tanaman karnivora, balik lagi bersama saya di Bostes Herbal Nursery. Nah, di video kali ini guys, saya kan belum ada video bagaimana cara menyemai biji tanaman Drosera. Nah, di kesempatan kali ini karena saya lagi menyemai biji tanaman Drosera, jadi ini saya sekalian bikin videonya karena ini sekalian biji datang dari hasil import ya. Jadi di sini ada misalnya contoh nih, saya ini coba sih. Jadi ini tuberous Drosera. Ini Drosera venusta. Nah, yang ini ada saya coba juga Drosera peltata. Ini saya coba karena dia salah satu tuberous Drosera yang bisa tumbuh di Indonesia. Jadi saya juga kalau beli biji yang kalau bisa ada chance tumbuhnya. Jadi ada beberapa jenis biji kayak si ini venusta saya coba juga. Sebenarnya ini saya belum tentu pesimis sih, cuman namanya mau coba ya. Karena ini dia sebenarnya mau dingin, tapi coba aja nggak salah biar nggak penasaran. Jadi ini biji yang saya coba-coba, tapi ada juga beberapa yang misalnya yang ini spek Pretty Rosette saya sudah cek ini bisa di suhu kita. Jadi beli biji juga jangan asal ya. Jadi apalagi kalau misalnya biji yang nggak pasaran, jadi kita harus cek dulu kira-kira bisa tumbuh nggak. Kalau nggak kan nanti hasilnya jadi percuma. Nah, jadi cara menyemai biji Drosera, kadang ada yang komplain bijinya nggak kelihatan. Nih, ini biji Drosera, kelihatan apa enggak? Hampir nggak kelihatan ya. Jadi memang biji Drosera itu kecil sekali guys. Kalau diginiin mungkin kelihatan nih. Saya males nih sebenarnya kalau yang bungkus pakai begini ya. Nah, itu bijinya kecil sekali. Jadi memang seperti debu. Kalau misalnya dapat paketan dari saya itu enak sekali, tinggal buka, dicomot pakai tangan seperti ini, tinggal di sprinkle begitu aja. Nah, tapi kalau yang kayak gini, memang bentuknya kelihatannya dibungkusnya bagus, tapi bagi kita yang nyemai ini repot sekali, mesti dibuka. Nah, jadi ini udah ada Drosera capensis nerolif. Jadi cara nyemainya gampang, ini tinggal dibuka begini aja. Ini agak susah nih makanya tuh, walaupun kalau misalnya beli biji dari saya kemasannya seperti itu, tapi enak dibukanya. Nah, sedikit tips juga kalau misalnya menyemai biji Drosera harus hati-hati ya. Jadi usahakan jangan di tempat yang berangin, dan juga jangan batuk atau bersin kalau lagi nyemai biji Drosera, karena bijinya itu tuh kecil sekali. Jadi ya harus hati-hati kalau misalnya Anda mau nyemai. Tahan napas. Kalau ini saya pindahin dulu karena ini PR juga ini sebenarnya. Bentar ya, ini butuh proses, jadi harus hati-hati biar bijinya nggak kemana-mana. Nah guys, ini kalau saya diginin dulu biar kelihatan, jadi tahu cara nyemainya ya. Kalau dari saya tuh ya udah langsung kelihatan bijinya walaupun kecil seperti ini. Nah, jadi tuh bijinya kelihatan ya, kecil. Nah, kalau seperti ini kan saya mau biar sedikit tips lagi, kalau menyemai Anda di dalam pot sih tidak masalah, tapi kalau mau ngikutin kayak saya, misalnya ini dikasih jarak ya, misalnya ini Drosera spek Pretty Rosette, venusta, peltata, dengan ini ada capensis. Jadi usahakan ID yang kira-kira mirip, seperti kalau misalnya mau menyemai Drosera spatulata dengan Drosera capillaris itu dipertimbangkan juga. Kalau mau kayak saya, sedikit info aja. Jadi kalau misalnya dia sprout, jangan jenis capensis. Misalnya nih di sini kan saya ada capensis alba, kemudian ada capensis narrowleaf, ada lagi sih capensis broadleaf sama compact Pretty Rosette. Nah, itu kalau bisa diselip kan, kalau misalnya gini nih. Nah, jadi diselip, jangan sampai Drosera capensis. Walaupun beda-beda, tapi ntar kalau Anda sprout Anda bingung sendiri. Nah, jadi kalau mau mengikuti teknik saya dipisah, misalnya saya seal, jangan sebelahnya burmani tipikal, tapi diselip spatulata misalnya.
kemudian diselip lagi capensis. Jadi pas dia sprout tumbuhnya, Anda bisa nggak salah ID ya. Jadi yang ID-nya mirip-mirip jangan deket-deketin lah. Diselip satu bagian kalau bisa. Nah ini tadi ini Drosera capensis snow leaf seperti ini guys. Nah udah nempel di tangan saya ya. Ini di sprinkle di bagian yang ini. Nah jadi dia tumbuhnya nanti nggak kemana-mana. Ingat jangan batuk, jangan bersin, dan jangan lakukan ini di tempat yang berangin. Nah ini kebetulan saya lakukan di dalam ruangan ya, jadi nggak ada angin. Karena ini sudah malam juga, lembur ini. Karena ya namanya biji datang biar maknyos ya langsung disemai aja. Nah seperti itu. Kemudian saya kasih contoh lagi yang kedua. Misalnya ini yang Drosera Spec Pretty Rosette. Ini saya buka dulu ya. Mana lebih parah lagi nih guys. Jadi bijinya lebih kecil sekali. Jadi ya ini kita buka lagi, bukanya harus hati-hati. Kayak tadi ya, pisahkan. Kalau saya ini kan karena tempatnya begini, jadi saya harus pisahkan ke plastik putih biar kelihatan. Guys, kelihatan nih kali ini. Tuh tadi kan nggak kelihatan, setelah diginin kelihatan kan. Jadi plastik putih sebenarnya membantu sekali. Nah ini Spec Pretty Rosette. Jadi yang ini ID-nya. Udah nempel di tangan, disewir. Kalau saya bilang ya disewir, kalau nggak di sprinkle. Jadi tumbuhnya di bagian yang sesuai nama. Begitu caranya guys. Nah, seperti itu. Gampang kan? Nah sekarang tinggal menunggu. Ini kan sebagai contoh saja. Nah nanti sproutnya kita tunggu beberapa minggu. Biasa sih 2-3 minggu. Atau mungkin ada juga yang sebulan. Atau ada juga yang nggak sprout. Yang ini sih saya sebenarnya agak pesimis, tapi kalau dia sprout itu Drosera tuberose bentuknya sangat cantik sekali. Jadi ya kita coba saja. Kalau gagal ya udah, namanya proses belajar. Nah nanti dalam beberapa minggu kita update mana yang tumbuh, karena ini jenis yang masih jarang ya yang ada di Indonesia. Jadi saya coba-coba aja, mudah-mudahan berhasil. Jadi nanti kalau misalnya berhasil ya mungkin dalam 6 bulan 7 bulan lagi sudah ada anakan, sudah bisa produksi seed sendiri, baru nanti bisa saya pasarkan. Nah sekarang kita skip dulu videonya. Nanti kalau ada progresnya sekitar 2-3 minggu lagi baru kita update lagi ya. Jadi kita skip dulu videonya. Sampai jumpa di video berikutnya. Halo guys, nah ini updatean setelah 1 bulan lebih ya. Jadi saya baru sempat videoin. Jadi ini saya semai per tanggal. Ini ada tanggalnya sama bareng 30 bulan 8 tahun 2020 ya. Jadi per hari ini sekarang videonya masih fresh. Ini baru saya upload. Berarti usia tanamannya itu udah udah 1 bulan lebih ya. Jadi ada beberapa yang gagal. Nah kalau dilihat tuh banyak yang kosong ya. Nah seperti ini ada nih. Jadi sprout ini capensis broadleaf. Kemudian ada lagi nih Drosera capensis giant yang baru sprout. Jadi ada beberapa memang yang saya coba-coba ya. Jadi bukannya ini, padahal yang saya tunggu-tunggu nih Drosera capensis compact rosette. Ini bentuknya kalau jadi Drosera capensisnya mini sekali guys. Jadi ukurannya nggak terlalu gede ya, tapi daunnya agak bagus, agak kemerah-merahan. Malah yang saya tunggu-tunggu nggak jadi. Nah jadi dalam menyemai
tanaman kadang yang kita harapkan nggak numbuh, malah yang kita nggak terlalu harapkan numbuh. Nah kemudian ini Brevolia juga saya baca di Google katanya bisa di dataran rendah sih, tapi banyak yang gagal ya. Kayak Rotundifolia ini juga Drosera dataran tinggi masuk ya, kayaknya nggak bisa di lowland juga. Kemudian Aliciae, kemudian kita putar ya. Kalau yang ini Semayan Drosera lagi, Semayan 50 saya ya. Yang ini juga belum pada numbuh nih, Drosera Nepenthes. Nah kita balik sebelah sini ya. Oke, kita putar dulu. Nah kemudian yang ini yang sprout apa aja nih? Dari sini ya, Spectrati Rosette nggak numbuh. Kayak Venusta ini juga Drosera dataran tinggi nggak numbuh. Kemudian Peltata juga ini tuberous Drosera saya coba-coba. Ini Drosera Peltata ini masuk tuberous Drosera ya. Jadi tuberous Drosera itu Drosera yang nggak kalah cakep. Jadi memang bentuknya tuh cakep-cakep lah. Kalau Anda lihat, bisa lihat, cek sendiri di Google tuberous Drosera, tapi kayaknya kalau di iklim kita itu agak mustahil, kecuali yang kalau mau coba ya Drosera Peltata ya. Karena Drosera Peltata ini bisa tumbuh, ada habitatnya di Indonesia juga. Kalau Drosera tuberous yang lain kayaknya agak sulit. Nah ini kemudian Drosera capensis alba. Oh ini mah seed saya, makanya tumbuh. Pastilah kalau seed dari sini fresh semuanya. Ini Coquicales albino juga sepertinya ada, saya searching antara bisa dataran rendah, dataran tinggi, tapi nggak ada yang sprout. Capensis narrow leaf sprout dia ya, ada beginiannya, hijau-hijau. Kemudian Drosera natalensis juga nggak sprout juga guys. Nah jadi ini adalah memang, kalau kemarin ada beberapa ya yang udah kenal bilang nanti tunggu ininya, ya maaf nih kayaknya gagal guys. Drosera Venusta Peltata juga. Jadi ya mungkin di lain kesempatan saya akan coba semai lagi. Mungkin agak kurang sejuk ya daerah saya. Mungkin nanti kalau misalnya saya memang ada kesempatan untuk indoor ya, nanti pasti akan saya coba lagi. Jadi dalam menyemai itu kalau gagal ya jangan disalahin bijinya atau apapun ya. Mungkin kondisinya kurang cocok, seperti ini nggak ada yang sprout. Buktinya ini ada yang sprout juga, misalnya capensisan. Jadi namanya juga dari biji, nggak ada yang jamin garansi 100% sprout ya. Nah tapi berhubung ini media masih bagus kalau di saya ini, tapi saya belum lihat juga ya karena ini masih sebulan. Dalam beberapa bulan lagi juga tetap aja saya tungguin sampai dia sprout. Jadi ini nggak saya buang dulu, nggak saya angkut nama-nama ininya nih. Nah tapi saya mau top up dia dengan biji 50, karena kalau misalnya dia didiemin nganggur kosong ya, sayang medianya mubasir. Mending saya semai biji 50 yang kalau tumbuh pun sama-sama nanti pasti bisa ketahuan. Nah jadi guys, kalau misalnya Anda gagal dalam menyemai, ulangi lagi aja, coba terus sampai Anda berhasil, temukan metode yang pas. Jadi jangan nyerah dulu sebelum Anda berhasil, seperti saya ini. Toh saya juga tapi jangan ulangi hal yang sama ya. Misalnya ini Anda udah tahu nih, Venusta Peltata gagal nih di dataran rendah kan dengan metode yang sama. Nah nanti kalau mau coba lagi ya saya akan tunggu indoor, akan saya coba lagi untuk nyemai ini. Jadi jangan udah gagal Anda paksa terus, ya hasilnya tetap aja nanti nol. Sama juga bohong gitu loh. Jadi ibaratnya Anda buang-buang uang. Nah jadi guys, ini adalah cara saya menyemai Drosera, dan juga kelihatannya bentuknya kalau udah sprout seperti itu. Oke, jadi tonton terus video saya, jangan lupa subscribe video saya, sehingga kedepannya nanti banyak lagi hal-hal menarik tentang seputar tanaman karnivora dan tanaman kaktus. Oke, sampai jumpa di next video.